Нӕ дарддӕры ӕрмӕджы хъайтар уын ӕнӕзонгӕ нӕу. Пагӕты Алыксандр у Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветеран. Цытджын уӕлахизы фӕстӕ ма 30 азы дӕргъы службӕ кодта Сабыр океаны. Ныртӕккӕ иуварсгонд булкъон Пагӕты Алыксандрыл цӕуы 97 азы. Кӕддӕриддӕр кӕстӕр фӕлтӕрӕн у дӕнцӕгӕн хӕссинаг. Ӕппынӕдзух архайы спортӕй, йӕ цӕхӕрадоны та зайы бирӕ дыргътӕ ӕмӕ халсартӕ. Уӕдӕ 40 азӕй фылдӕр та йӕ царды ирддӕр цаутӕ нысан кӕны боныгы. Ахӕм махӕн дӕр дзы цалдӕр радзырдта. Нӕуӕдзавдаздзыд Пагӕты Алыксандр ӕрвылбон сысты ӕхсӕз сахатыл, атезгъо кӕны тренажертыл йе уӕнгтӕ гантельтимӕ аивазы. Дарддӕр ӕнӕмӕнг пайдаджын аходӕн халсартӕ, дыргътӕ, кӕсаг. Бирӕ цӕрыны иунӕг фӕрӕз змӕлд у, зӕгъы Алыксандр. Уый бамбӕрста Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты рӕстӕг. Ӕфсадмӕ йӕм фӕсидтысты 42-ӕм азы кӕрон. Приморский крайы уыд, афтӕмӕй базыдта йӕ фыды мӕлӕты тыххӕй. Фӕстаг фӕндараст ын зӕгъын йӕ къухы нӕ бафтыд, тӕссаг уыд Японы ныббырстӕй. Фӕлӕ уавӕр хӕстмӕ нӕ расайдта. Дарддӕр Ленинград. Горӕт знагӕй суӕгъды фӕстӕ райдыдта Выборгыл тох. Абон Пагӕты Алыксандр уыцы тохӕн йӕ иунӕг ӕвдисӕн у. Когда я узнал, что Выборг празднует победу, 75-летний год, я им написал, что я участвовал в освобождении города Выборга. Такой-то Выборгский полк, такой-то Выборгский. И меня пригласили на этот праздник. Они меня приглашают. Если можете, давайте на 80 лет к нам приезжайте в 80 лет. И 80 лет будет в 24 году. Обязательно поеду опять в Выборг, уже приглашенный. Хӕсты фӕстӕ Пагӕты Алыксандр йӕ тох нӕ ныууагъта ӕрмӕст ныр ӕнӕниз царды уагыл. Владивостокы цӕргӕ сси фистӕгцӕуджыты клубы бындурӕвӕрӕг. Ныр та ӕрлӕууыд Дзӕуджыхъӕуы дугъгӕнджыты клубы сӕргъыл. Йӕ фыццаг марафон уыд Мӕскуыйы, 60 азы йыл куы цыд, уӕд. Ӕмӕ ууыл не рлӕууыд, суанг ма Сочийы Олимпиадӕйы дӕр разӕй цыд зынгхӕссӕг. Ӕппӕт километртӕ, уыдон та ныр 80 минӕй фылдӕр сты, фӕнысан кӕны йӕ царды боныджы. Значит, одолеть московский марафон. Это 42 километра 195 метров. Начиная 1980-82 года до 1987 года ежегодно брал отпуск с работы, писал заявление, чтобы мне выделили путевку в Солнечногорский военный санаторий. Я военный уже. Вот, Солнечногорский военный санаторий. В Солнечногорском военном санатории я готовил себя к преодолению московских марафонов. Уӕлдай хъӕрмуд мысинӕгтӕ йын баст сты йӕ цардӕмбал Людмилӕимӕ. Царды фӕзилӕнтыл фӕцыдысты иумӕ. Иумӕйаг уыдысты се нтыстдзинӕдтӕ ӕмӕ уӕлахизтӕ дӕр. После свадьбы на второй день я уехал, и мы 7 дней катались, катились до Владивостока в купейном вагоне на четыре человека. Но было интересно, мы были молоды, мы были влюблены. В это время я уже работал в Приморском крайисполкоме, а супруга моя работала первым замом начальника управления торговли Приморского края. Это солидная должность была. Вот. И единственная девушка или женщина, которая могла добиться такой высоты. Так я оказался вместе с женой в правительстве Приморского края. Йӕ цардӕмбал куы фӕзиан, уӕд Пагӕты Алыксандр ӕрцард Дзӕуджыхъӕуы йӕ фырт ӕмӕ йе фсымӕрмӕ хӕстӕгдӕр. 90-аздзыдӕй та Джызӕлы йын цы зӕххы хай уыд, уым гыццыл хӕдзар самадта. Ныр 97-аздзыдӕй йе мбалимӕ ардӕм ӕрцӕуы тыллӕг ӕмбырд кӕнынмӕ ӕмӕ ног бӕлӕстӕ садзынмӕ. Живу здесь не только что ради того, чтобы в какой-то степени стать долгожителем, а чтобы работать. Я сразу же еду в Гизель собирать виноград, собирать яблоки. Чищу, делаю вино и так далее. Пагӕты Алыксандры фатер музейы уӕлдай нӕу. Йӕ хӕзнадоны 100 майданӕй фылдӕр ис, уый ӕрмӕст спортивон ӕнтыстыты тыххӕй. Уӕдӕ булкъонӕй йӕ ӕфсӕддон уӕлӕдарӕстӕй хъӕбатырдзинады ӕвдисӕнтӕй зынгӕ дӕр нӕ кӕны. Ардӕм скъоладзауты экскурсийы арӕх ӕрбацӕуынц. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты цаутӕ та фехъусынц йӕ архайӕг Пагӕты Алыксандрӕн йӕхицӕй. Гӕззаты Зӕринӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.